Aquí nos encontramos en la sede de Respira Libre Miami con el paciente Raúl Aguilera, quien vino de Las Vegas para visitarnos con un problema de una cirugía previa hace 2 años de una poliposis nasal, y en la actualidad presentaba una desviación polipoide de cornete medio derecho, cornetes inferiores grandes y también pues roncador con un paladar redundante. El doctor Sergio López ya les va a explicar qué fue lo que le hizo. Bueno, el día de hoy al señor Raúl Aguilera le hicimos un procedimiento de reducción y aplicación de láser en los cornetes inferiores del lado izquierdo y en el cornete medio del lado izquierdo, y en el lado derecho también se le aplicó el láser para la reducción del cornete inferior y para el tratamiento de la degeneración polipoidea que tenía en el cornete medio del lado derecho. Posterior a eso se procedió a hacer el tratamiento de la aplicación del láser también en la úvula y en el paladar blando para evitar y mejorar la parte del ronquido que tenía el paciente. Y ahorita recién operado, ¿cómo se siente? Perfecto, gracias a Dios y a los doctores. Por fin voy a tener una calidad de vida mejor después de ver varios doctores y quiroprácticos, y gracias a Dios aquí estoy y la vida yo sé que me va a cambiar, ya me siento mejor. Qué bueno, y así Gracias. recién operado, ya Muchas se regresa gracias. el día de mañana para Las Vegas. Y bueno, aquí estamos entonces todo. Y lo el más equipo. importante, ¿cómo estás respirando ahorita? Ya acabamos de terminar hace 5 minutos y ya estoy respirando mucho mejor. Ese dolorcito de cabeza que siempre lo traía ya está desapareciendo, así es que muchas gracias a los doctores, muchas gracias. Invito a todas las personas que están sufriendo como yo, que vengan aquí a Miami, a Venezuela, a República Dominicana, donde se pueda, vengan, háganlo, porque su vida nomás es una y hay que estar felices y sanos. Gracias, doctores. No, qué bueno, qué bueno. Muchísimas gracias. Ya saben, todo el equipo de Miami también aquí los está esperando. Y bueno, como decimos nosotros, una respiración adecuada mejora su calidad de vida. Exactamente.